Oo. Naman tayo pinare. Hindi naman, wala namang ano eh. Yun, oh. Dapat walang tamtamok kung mga gadyan. Panugaw man din. Isang biyahe. Sakto lang yun. Isang biyahe kan ko lawas. Isang biyahe kan ko. Interaksyonan ko may driver. Wala. Abayan ko tatang. May raya dito eh. Sir, saan po may raya ini? Raya to ay. Saan mo ipag-awit-awit? Sir, dumawit ka. Kaya may blooming tree tayo, eh. Blooming tree. May pansasakadang ta. May pangasaliwan ta karon.